Hnub no kuv xav rov qab coj peb los kawm txog lub neej kev ua txij ua nkawm yuav ua li cas peb thiaj li txawj sib hlub, peb thiaj li txawj sib pab kom peb lub neej txij nkawm tsuas muaj zoo zuj zus ntxiv xwb, es txhob muaj txoj kev sib cav sib ceg, txoj kev sib ntxub sib ntaus lossis txoj kev sib nrauj nyob rau hauv peb lub neej ua txij ua nkawm. Mas ob peb as thiv tom ntej no peb yuav kawm txog lub neej sib hlub ntawm kev ua txij ua nkawm. Ces lub as thiv dhau los kuv twb coj peb saib me ntsis txog uas lub neej txij nkawm me ntsis lawm, hnub no peb yuav kawm ntxiv thiab. Mas yog vim li cas peb ntshaw lub neej sib hlub nyob rau peb txoj kev ua txij ua nkawm, tiam sis thaum peb sib yuav tau tsis yog txoj kev sib hlub, tiam sis mas zoo li txoj kev sib ntxub nyob rau hauv lub cuab lub yig lossis hauv peb kev ua txij ua nkawm. Muaj ib tug txiv neej nws yuav poj niam peb zaug diam nyob rau hauv nws lub neej, mas thawj thawj tug kav 10 lub xyoo. Mas nws hais tias thawj thawj peb lub xyoo mas zoo li nkawd lub neej kuj zoo thiab txoj kev sib hlub los zoo li kuj zoo nyob rau hauv nkawd lub cuab lub yig thiab. Tiam sis tom qab peb lub xyoo ntawd thaum nkawd muaj ib tug ntxhais, ces cas zoo li nws poj niam txawm cia li pib muab nws lub sij hawm cob rau tus me ntxhais ntawd lawm. Ces zoo li tus txiv neej no nws lub neej txawm cia li pib qhuav zuj zus rau qhov zoo li nws tus poj niam uas nws hlub ntawd cas zoo li cia li nrug deb zuj zus rau qhov nws tus poj niam pib muab lub sij hawm cob rau tus me nyuam ntawd lawm. Ces nkawd pheej tsis sib haum xeeb li, ces hais mus hais los tsis sib haum xeeb li. Ces poj niam thiaj hais rau nws tias koj sim nyob hauv vaj hauv tsev saib me nyuam 24 xuab moos seb koj puas yuav muaj lub sij hawm cog rau lwm tus lawm ntag. Ces yog li no nkawd thiaj ua lub neej tsis sib haum xeeb, ces thiaj nrug deb zuj zus, nrug deb zuj zus, ces tsis ntev ces nkawd txiav txim siab hais tias wb nyob ua ke los zoo li tsis zoo dab tsi lawm. Kuv los zoo li tsis hlub koj, tsis nyob npuab ze koj, koj los zoo li tsis hlub kuv, tsis nyob npuab ze kuv, ces nkawd cia li sib nrauj lawm. Ces nkawd lub neej los xaus tau 10 lub xyoo, sib yuav ua txij ua nkawm los xaus li ntawd. Ces yog li tom qab ntawd nws thiaj li ho mus tham dua tus tshiab, yuav dua ib tug tshiab. Nkawd sib tham tau rau lub hli xwb, ces nkawd txawm sib yuav. Mas nws hais li no hais tias, thaum wb sib tham mas zoo heev li ntag, lom zem thiab sib hlub heev li ntag. Tab sis thaum wb sib yuav tag nrho es wb mus wb qhov honeymoon, Amelikas mas thaum lawv nyuam qhuav sib yuav tag nrho mas lawv mus ua vacation li ib ob as thiv, lawv hu tias honeymoon, los sib paub, los sib ntsib, los sib to taub lub sij hawm ntawd. Ces nkawd mus honeymoon xwb ces twb pib muaj teeb meem, twb pib sib cav sib ceg lawm. Ces rov qab los txog vaj txog tsev ces pheej sib cav sib ceg tsis sib haum li lauj, ces ua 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 ces lub neej puas tas thiab, ces tsis ntev nkawd sib nrauj thiab. Ces yog li nws thiaj ho mus tham dua tus tshiab thiab mus yuav dua tus tshiab. Ces tus thib peb nws tham tau ob lub xyoos nkaus, mas nws zaum no nws maj mam tham thiab nws maj mam ceev faj tias yuav tsum paub nws zoo zoo tso. Tham nws ntev paub nws zoo es yeej paub hais tias wb mas yeej sib phim yeej sib haum mam li yuav. Ces nws pom xeeb tham tus no ob lub xyoos tias, tom qab ob lub xyoos pom thiab paub hais tias nkawd mas yeej sib hlub tiag lauj, yeej muaj ntau yam sib qhaub zoo lauj, mam li txiav txim siab los sib yuav. Ces tom qab sib yuav tag nws hais tias nws yeej niaj hnub thiab nws yeej nco ntsoov hais rau nws tus poj niam tias kuv hlub koj, koj yog ib tug zoo nkauj txaus kuv siab heev, thiab nws yeej txhawb nws tus poj niam ntawd li. Tab sis ua cas tsis ntev tom qab ob peb hlis tom qab nkawd sib yuav tag xwb nws poj niam pib hais, peb hais tias pib hais lossis pib, lus Meskas tias pib complain, lossis pib cav hais tias ua cas koj es tsis pab kuv nqa khib nyiab mus pov tseg li. Hais li no rau nws tus txiv. Ua li cas koj es khaub ncaws tsis pab muab dai li, ntxhua khaub ncaws tas kuj pab muab dai thiab los pob. Hais li no rau nws. Ua cas tsis ntev koj es tsis pab kuv ua yam no tsis pab kuv ua yam tod li. Ces thaum no nkawd pib sib cav sib ceg es nws yeej hais tias nws yeej niaj hnub hais lossis nco ntsoov hais rau nws tus poj niam tias koj zoo nkaus, kuv hlub koj, kuv txhawb koj. Tab sis mas nws poj niam hais tias ua cas koj tsis pab kuv ua yam no, koj tsis pab kuv ua yam tod, koj tsis pab kuv ua yam no, tsis pab txiav nyom, nyom twb tuaj siab siab lawm tsis pab txiav li, yuav tos kuv txiav tso los. Ces nkawd pheej tsis sib haum xeeb li ces tsis ntev poj niam tias ntshe koj tsis ncaj ncees rau kuv lawm pob, koj yog ib tug neeg ntshe kuv uas ntseeg tsis tau siab, ntshe koj mus tham lwm tus es kuv tsis paub los cas lauj. Ces nkawd pheej sib hais sib hais sib do sib do ces tsis ntev ces nws hais tias zoo li kuv txoj kev hlub rau nws cia li txias zuj zus, kuv cia li tsis hlub nws li lawm. Nws los zoo li txoj kev hlub cia li txias zuj zus rau kuv li thiab, nws los cia li tsis hlub kuv li lawm. Ces wb zoo li cia li nrug deb zuj zus, txav deb zuj zus ces tsis ntev ces nyob ua ke los zoo li tsis muaj qab hau dab tsi lawm. Kuv los tsis hlub koj, koj los tsis hlub kuv, kuv los tsis muaj yam zoo hais rau koj, koj los tsis muaj yam zoo hais rau kuv. Ces zoo li wb lam nyob ua ke xwb, tiam sis mas tsis muaj txoj kev hlub nyob rau hauv wb lub neej li lawm. Ces nkawd thiaj li sib nrauj thiab. Ces tus txiv neej no nws pom xeeb yuav poj niam peb zaug diam, sib nrauj peb zaug, es nws thiaj li los mus xaus hais tias ntshe kev ua txij ua nkawm ces tsis muaj qab hau dab tsi, tsis muaj qab hau dab tsi. Ces lub neej xaus li ntawd. Yog vim li cas peb ntshaw txoj kev hlub tiam sis thaum peb los sib yuav tau lawm, zoo li txoj kev hlub plam ntawm peb txhais tes. Es lub as thiv dhau los kuv thiaj li hais tias, tub txawg tub ntse tshawb mas lawv thiaj pom li no hais tias, vim hais tias peb txhua txhua tus tib neeg mas peb hais peb ib yam lus kev sib hlub nyob rau hauv txoj kev sib hlub. Thiab kuv muab piav li no hais tias, kuv to taub hais tias kev sib hlub mas yog li no, koj to taub hais tias kev sib hlub mas yog li koj xav lawm. Ces kuv xav txawv li koj xav, kuv to taub hais tias kev sib hlub txawv li koj to taub. Ces lawv hu hais tias kuv hais kuv ib yam lus, koj hais koj ib yam lus hais txog kev sib hlub na. Mas yog koj hais kuv yam lus no mas kuv thiaj paub hais tias koj hlub kuv, kuv hais koj yam lus no mas koj thiaj paub hais tias kuv hlub koj. No ces yog li no, yog peb tsis paub cov lus no yog dab tsi, es peb tsis paub hais yam lus ntawd es yus tsuas hais yus yam lus tag zog xwb ces tus tod tsis paub hais tias yus hlub nws li. Ces kuv thiaj muab piv txwv li no hais tias yog kuv mus yuav ib tug poj niam Suav, es kuv hais tias kuv hlub koj tab sis mas kuv hais lus Hmoob tag zog rau nws xwb, es nws tsis paub lus Hmoob li, es kuv tsuas hais tias kuv hlub koj, kuv hlub koj, tab sis mas nws paub lus Suav xwb, nws tsis paub lus Hmoob ces nws yeej tsis paub hais tias kuv hlub nws li na na. Nws hais tias nws hlub kuv los yog nws hais lus Suav rau kuv xwb, tab sis kuv yeej tsis paub ib lo lus Suav li, es nws hais tias kuv hlub koj, kuv hlub koj, tab sis hais lus Suav xwb ces kuv los yeej tsis nkag siab li thiab na na. Ces muab piv txwv li no hais tias nyob rau txoj kev sib hlub mas peb nyias hais nyias ib yam lus. Yog koj tsis paub koj tus poj niam yam lus ntawd yog dab tsi es koj tsis ua kom haum li nws kev to taub ntawd no ces nws yeej tsis paub hais tias koj hlub nws li na na. Ces koj txawm sib zog npaum li cas, koj txawm xav hais tias koj twb sib zog hlub nws kawg lawm, koj twb ua txawg koj txuj uas los mus qhia rau nws paub hais tias koj hlub nws los, yog koj tsis ua raws li nws kev to taub yam lus nws to taub ntawd ces nws yeej tsis suav hais tias koj hlub nws li. Zoo li txias tas zog txias tas zog xwb, nws pheej tos ntsoov hais tias saib nws puas yuav pab kuv, puas yuav txhawb kuv, puas yuav hlub kuv, tab sis mas koj twb sib zog kawg los nws pheej hais tias tsis yog, tsis yog li, tsis yog kev hlub li, zoo li koj tsis hlub nws, koj tsis txhawb nws li. Ces nws txoj kev hlub txias zuj zus txias zuj zus rau koj li. Ces nws yuav siv zog rub koj kom hlub nws, ces thaum nws rub koj, thaum nws siv zog hais koj, thaum nws ua li hais, thaum nws cem koj na, ces haj yam ua rau koj chim, haj yam ua rau koj meem txom thiab, rau qhov koj twb siv zog hlub nws lawm na na. Koj twb suav hais tias yus twb siv zog hlub nws lawm, yus twb ua li yus muaj peev xwm lawm, nws tseem pheej yuav yuav pes tsawg qhov ntxiv thiab, nws tseem pheej yuav tos dab tsi, tseem pheej yuav kom yus ua dab tsi ntxiv thiab no ces thaum no ces neb thiaj pheej sib cav sib ceg, sib cav sib ceg tsis sib haum xeeb li. Ces kuv ua rau koj tu siab, koj ua rau kuv tu siab, kuv cem koj, koj cem kuv, ces tsis ntev ces nyias sib ntxub nyias ces tsis xav nyob ua ke li lawm. Mas vim li no, vim hais tias peb sawv daws mas li hnub ib kuv hais, peb muaj peb ib lub taub roj nyob rau hauv peb lub neej hais txog qhov uas txoj kev sib hlub no na, lawv hu hais tias an emotional tank. Emotional tank no mas zoo li lub taub roj uas thaum koj ntim kev hlub puv rau hauv mas lub taub roj ntawd puv npo mas zoo li nws nyob kaj siab nrig na. Tiam sis mas thaum koj tsis ntim roj puv rau nws txoj kev hlub ntawd ces zoo li nws nyob qhuav qhawv ces nws nyuaj siab ntxhov siab zoo li tsis muaj tus hlub nws li no na. Ces muab piv xam li no xwb mas, taub roj na, yog koj muaj ib tug poj niam na, es zoo li nws pheej tsis hlub koj li, koj hais nws los nws tsis quav ntsej li, ces zoo li koj pheej txias zuj zus txias zuj zus ces thaum ntawd zoo li nws tsis ntxiv roj rau koj na, muab piv li ntawd na, cuag li nws tsis ntxiv roj rau koj li na. Koj txoj kev hlub mas to taub hais tias tus poj niam mas yuav tsum ua noj ua haus, tiam sis koj los txog vaj txog tsev poj niam tsis ua noj ua haus, tseem hais tias kom koj mus ua noj ua haus thiab no na puas yog? Ces yog koj txoj kev hlub koj to taub hais tias kev hlub mas tus poj niam yuav tsum pab ua noj ua haus, txhawb kev noj kev haus, es koj los txog tsev es kev noj kev haus lub vaj lub tsev los tsis tu, kev noj haus los tsis ua, es koj tseem yuav tau los mus ua thiab, es nws twb nyob tsev ib hnub nws twb tsis mus ua hauj lwm na. Ces txhais tau tias yog li no ces zoo li koj taub roj tsuas nqig zuj zus nqig zuj zus, ib hnub dhau zuj zus ib hnub dhau zuj zus, ces koj taub roj ntawd nqig zuj zus nqig zuj zus nqig zuj zus ces tsis ntev ces zoo li koj txoj kev hlub rau nws cia li txias li lawm. Ces li lub as thiv kuv thiaj li hais tias yog thaum koj txoj kev hlub txias lawm ces yog koj mus tos hauj lwm es muaj ib tug pheej ntxiv roj ntxiv roj rau koj ces tsis ntev ces koj tias koj lub siab cia li dhau mus rau tus tod lawm. Ces koj cia li muab niag tom tsev no tso tseg li lawm no na. Ces yog li vim peb txhua tus muaj ib taub roj nyob hauv peb lub siab ntsws, mas yog li yog koj muaj tus txij nkawm koj yuav tau nws, koj yuav tau koj tus poj niam lossis koj tus txiv ntawd, es koj tsis ntxiv roj rau nws na, ces tsis ntev nws txoj kev hlub ntawd tsuag thiab txias zuj zus zoo li pheej tsis ntxiv roj rau nws, ces tsis ntev ces nws nyob nws lub neej txias nrig nrog koj. Ces neb lam nyob ua ke xwb thiab sis mas zoo li neb yeej tsis muaj txoj kev sib hlub nyob rau hauv neb lub neej ntawd lawm. Ces ib txhia lam ua txij ua nkawm xwb tiam sis mas yeej tsis muaj txoj kev hlub li, tsuas yog tias lam nyob ua ke. Ces lo lus lam no mas koj yeej tsis zoo siab, koj yeej tsis kaj siab, tsuas yog lam xwb. Ces peb tsis xav ua peb lub neej txij nkawm uas yog lam xwb, peb xav kom peb lub neej txij nkawm mas puv npo txoj kev hlub mas kuv ntshaw koj, koj ntshaw kuv, kuv tos tsis tau koj los txog tsev, koj tos tsis tau kuv los txog tsev, es wb yuav los ua ke, wb yuav los sib tham txog hais tias hnub no wb ua dab tsi, es wb yuav los qhia thiab wb yuav los mus nyob ua ke noj mov ua ke, es koom ua ib lub cuab lub yig tiag tiag uas muaj txoj kev sib hlub tiag tiag nyob hauv peb lub neej. Rau qhov thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug mas peb ntshaw lub neej li no, mas yog li thaum peb sib yuav tau lawm peb yuav tsum sib zog kom lub neej uas nyob rau hauv kev txij nkawm zoo li no mus ntxiv. Mas yog li vim peb hais peb ib yam lus thiab peb muaj peb ib taub roj, yog koj tsis hais yam lus rau nws, yam lus ntawd kom txhawb nws taub roj ntawd puv npo, ces nws txoj kev hlub los yuav tsuag zuj zus, koj txoj kev hlub los yuav tsuag zuj zus, rau qhov nws ua tsis haum koj siab, koj ua tsis haum nws siab, ces tsis ntev neb tsuas muaj txoj kev sib cav sib ceg thiab nyob lub neej txias nrig tsis muaj txoj kev kaj siab, tsis muaj txoj kev sib hlub nyob rau hauv neb lub neej. Mas yog li koj txawm sib zog npaum li cas los nco qab ntsoov hais tias yog koj tsis hais nws yam lus ces koj sib zog npaum li cas los tsis muaj qab hau dab tsi rau nws. Nws txawm sib zog hlub koj npaum li cas los yog nws tsis hais koj yam lus ces tsis muaj qab hau rau koj dab tsi, rau qhov nws tsis txhawb koj, nws tsis qhia tau rau koj hais tias tus ntawd hlub kuv no na. Rau qhov yog nws yuav tsum hais koj yam lus, koj yuav tsum hais nws yam lus mas thiaj qhia tau nws thiab thiaj qhia tau rau koj hais tias, u, nws hlub kuv tiag. Thaum koj paub hais tias nws hlub koj lawm tiag ces koj yuav hlub nws rov qab thiab no na. Ces txoj kev sib hlub mas zoo li no, ces peb tseem yuav kawm hais tias cov lus no yog lus dab tsi es peb mam li kawm ntxiv. Tab sis hnub no kuv xav uas coj peb los mus saib me ntsis ntxiv hais tias thaum peb lub neej tseem ua hluas lossis thaum peb tseem fall in love, thaum peb nyuam qhuav sib hlub xwb na, nws zoo li cas no na. Piv txog thaum peb sib yuav lawm nws txawv li cas no na. Mas nej yeej paub lawm hais tias thaum peb nyuam qhuav sib tham sib hlub, thaum pom dheev es kuv pom dheev koj zoo li koj yog ib tug zoo nkauj lossis koj yog ib tug zoo nraug ntxim kuv lub siab mas, u, thaum no mas kaj siab thiab lom zem kawg nkaus li os. Thaum no mas pom dheev es sib nyiam mas pom mas, u, txaus siab kawg, cuag nkaus li yus mas ya puag saum ib nta ntuj xwb na. Tos ntsoov tos tsis tau yuav hu xov tooj mus nrog nws tham, yuav nug nws saib nws puas txaus siab rau yus thiab. Yuav nrog nws tham, xav coj nws mus noj mov ua ke, xav coj nws mus saib movie, xav mus saib nws tom vaj tom tsev, xav nrog nws ua ke. Mas thaum no mas lom zem thiab cas zoo li lub neej mas yuav kaj nrig li. Mas lub sij hawm no mas yog nej dhau lub sij hawm no los mas nej yuav pom hais tias noj mov los yeej tsis kaj siab noj mov, tsis noj mov los yeej tsis nco qab tshaib, rau qhov yus tsuas nco txog yus tus hluas nkauj lossis yus tus hluas nraug ntawd xwb. Koj mus saib nws mas koj saib ntev npaum li cas los zoo li tsis paub dhuav, ntsia npaum li cas los tsis txaus lub siab li. Nrog nws nyob ib nyuag pliag xwb mas ua cas twb txog sij hawm mus vaj mus tsev, tiam sis mas rau yus mas nyuam qhuav ib nyuag pliag xwb, tiam sis koj twb mus nrog nws nyob ib hnub lawm. Tab sis mas cas tib pliag lub sij hawm yuav los mus luv, yuav los mus sai ua luaj li. Es tib pliag xwb cas zoo li twb tag ib hnub lawm twb tsis tau txaus, tseem xav nrog nws nyob ntxiv los sis txog sij hawm mus vaj mus tsev lawm. Koj ntsia nws los ntsia tsis paub dhuav, nrog nws los nrog nws tsis paub dhuav. Lub sij hawm no mas lom zem tiag tiag li. Mas thaum koj pib paub nws, koj pib nrog nws ua ke mas zoo li lub neej mas kaj siab nrig li. Kawm ntawv los tsis qab siab kawm ntawv, vim li no peb tej tub tej ntxhais ib txhia kawm ntawv es yog thaum lawv los mus sib hlub li no lawm mas zoo li kawm ntawv cia li tsis tseem ceeb rau lawv, cia li muab kev kawm ntaub kawm ntawv tso tseg li. Mus kawm ntawv los pheej xav txog yus tus hluas nkauj, pheej xav txog yus tus hluas nraug ces nco tsis tau yam nai khu hais li. Ces kawm tsis tau ntawv, ua homework los pheej nco, ua nyeem ntawv los pheej nco, ces tej no zoo li plam tag yus lub hlwb, pheej nyob rau yus tus hluas nkauj los nyob rau yus tus hluas nraug xwb. Ces tsis nco qab kev ntaub kev ntawv tag li, ces kawm ntawv los kawm tsis tau, noj mov los noj tsis qab. Yog hais tias yus tsis nrog yus tus hluas nkauj, yus tsis nrog yus tus hluas nraug mas tsis kaj siab li. Mas lub neej no lom zem heev li, mas thaum no mas yus xam li no hais tias, Hu, ntshe tsis muaj ib tug zoo li yus tus hluas nkauj lossis yus tus hluas nraug ntxiv li lawm. Lub sij hawm no mas yus tsis pom yam phem nyob rau ntawm yus tus hluas nkauj los yus tus hluas nraug li os. Lawv hais tias love blind no na, lus Meskas na, hais tias kev hlub ua rau koj dig muag lawm no na. Yam phem nyob rau ntawm tus tib neeg ntawd koj yeej tsis pom li lawm, cuag li nws txhua yam mas nws zoo tag nrho li, tsis muaj ib qho phem li. Txawm muaj me ntsis los koj hais tias, o, tej nyuag ntawd me me xwb, tsis muaj qab hau dab tsi os, tej nyuag ntawd mas me me aiv xwb, yus mas hlub nws npaum li no, nws mas hlub yus npaum li no mas tej nyuag ntawd tsis muaj qab hau dab tsi, yeej yuav tsis txiav tau wb txoj kev hlub hlo li. Rau qhov yus saib nws mas zoo tiag tiag, ntxim hlub tiag tiag, yus lub siab mas nyob puv npo ntawm nws. Mas nej nco hais tias lub sij hawm no mas saib los tsis paub dhuav, ntsia los tsis txaus, nyob los xav nyob mus tag li, xav nyob ua ke li, tsis xav mus vaj mus tsev li. Mas lub sij hawm no mas cuag li ob lub hlau nplaum uas muab neb rub los ua ke mas tsis muaj leej twg muab neb tshem tau tawm li. Mas yeej yuav tsum los ua ke li xwb mas nej nco lub sij hawm no mas, tub, tuav nws txhais tes ib nyuag pliag xwb mas cas zoo siab luaj li. Twb tsis tau tuav tes, twb tsis tau chwv na, muab ob txhais tes coj los tso ua ke ze me ntsis xwb mas ua cas cuag li hlau nplaum rub mas fais fab tawm hauv yus txhais tes mus rau nws li lawm, nws fais fab los tawm tuaj nkag yus lub cev tag li lawm. Nej puas nco qab lub sij hawm no? Lom zem npaum li no tiag tiag li, ntshe peb ib txhia txiv neej thiaj pheej nrhiav txoj kev lom zem no, twb muaj txij muaj nkawm los thiaj tseem pheej mus tham hluas nkauj tag zog li. Ntshe peb ib txhia niam tsev twb muaj txiv lawm los ntshaw lub neej no es ntshaw qhov nyuag emotional ride, lawv hu tias an emotional ride no mas. Lub sij hawm no mas koj lub siab mas cuag li ya saum ib nta ntuj xwb. Mas ntshe peb ib txhia ntshaw lub sij hawm no dhau lawm es peb los mus sib yuav es tsis muaj qhov kev no lawm es peb thiaj li pheej mus nrhiav ua luaj li. Tab sis kom nej nco qab ntsoov hais tias lub sij hawm no mas nws tsuas yog ib vuag xwb, luag hais tias ib vuag xwb. Mas lub sij hawm no koj xav hais tias ntshe wb sib yuav tau mas ntshe yuav kam siab nrig, yuav lom zem mus tag ib txhiab ib txhis, ntshe yuav tsis paub dhuav, ntshe yuav tsis muaj ib yam dab tsi los tab kaum tau neb txoj kev sib hlub li, tsis muaj ib yam dab tsi los txiav tau neb txoj kev sib hlub li. Neb mas yuav zoo siab xwb. Txawm muaj dab tsi los neb yuav work out together, neb yuav kho sib kho kom lub neej mas tsuas muaj zoo zuj zus thiab kaj siab zuj zus thiab. Lub sij hawm no mas neb yeej tsis pom yam phem nyob ntawm neb li. Yus pom tus tod tsuas pom qhov zoo xwb tsis pom yam phem li. Tej zaum koj niam koj txiv twb pom tias tus ntawd mas tsis zoo, koj hais tias yeej zoo xwb xwb ntag. Tus no neb sib yuav mas ntshe neb lub neej yuav tsis kav los koj yeej hais tias kav xwb xwb ntag, rau qhov wb sib hlub dhau lawm, sib hlub zoo kawg li lawm. Koj tej phooj tej ywg pom hais tias, u, niag ntawd twb tsis zoo li los sav, niag ntawd siab luv luv os. Los koj hais tias, o, nws hlub kuv luaj, kuv hlub nws luaj, wb yeej yuav work out together xwb, wb mam li kho tej no tsis txhob nyuaj siab txog, tej no mam kho tom qab na, yeej tsis muaj dab tsi yuav tab kaum tau wb txoj kev sib hlub lossis yuav txiav tau wb txoj kev sib hlub. Tej zaum koj twb tham tau ib tug uas nws twb sib yuav tau ob zaug, twb muaj poj niam nrauj ob zaug, twb muaj peb plaub tug me nyuam li lawm, koj xav tias nws mas hlub kuv tiag tiag, kuv mas hlub nws tiag tiag li lauj, koj yeej tsis pom yam phem li. Tej zaum tus koj tham tau niag twb tsis mus ua hauj lwm li, niag nyob vaj nyob tsev, es twb tsis muaj ib txoj hauj lwm ua li, twb tsis muaj ib dollar nyob hauv nws hnab ris li los hauv nws kab paus li los koj suav hais tias nws mas zoo tiag tiag li, nws mas hlub koj tiag tiag li, lub neej mas yeej yuav zoo xwb, sib yuav tau neb mas ob leeg khwv kom txaus neb noj neb haus li. Mas lub sij hawm no mas yam phem ntawm tus tib neeg ntawd mas koj tsis pom li no na. Koj pom yam zoo xwb, thiab koj suav hais tias lub neej yav tom ntej yog neb los sib yuav koom ua ke mas lub neej yav tom ntej mas yeej yuav zoo xwb xwb li, yeej yuav sib haum xeeb, yeej yuav kaj siab, muaj dab tsi los neb mam li maj mam kho mas yeej yuav tsuas muaj zoo zuj zus zoo zuj zus xwb, mas tsis muaj qhov phem li. Thaum no mas koj tsis pom qhov phem li, koj tsuas pom qhov zoo xwb na. Tab sis nej cov uas muaj txij muaj nkawm, nej pom li, nej puas pom li kuv pom thiab? Nej puas pom hais tias thaum sib yuav tau sis txawv kiag qhov ntawd li lawm? Thaum sib yuav tau sis ua cas tsis zoo li qhov uas thaum sib tham ntawd li lawm os. Thaum sib yuav tau mas txhua yam txawv tag hloov tag nrho, zoo li lub neej cia li nphau tig qab kiag li lawm. Lus Meskas hais tias upside down li lawm na. Mas zoo li thaum koj tseem sib tham ntawd mas zoo li koj nyob hauv txoj kev npau suav uas sib sib hlub mas tsis pom yam phem li mas tsuas muaj txoj kev kaj siab nrig tag zog li xwb. Tiam sis thaum koj sib yuav tau mas zoo li koj tsim dheev los, zoo li koj ua npau suav es tsim dheev los na. Lawv hais tias you woke up to reality. Koj tsim dheev los koj pom hais tias yog li cas tiag tiag lawm no na. Ces thaum no tus neeg ntawd qhov twg phem los koj pom tag li lawm. Muaj lub cos xwb los koj pom lub cos ntawd li lawm. Muaj yam twg dub, muaj lub tias ntawm nws lub ntsej muag los koj pom li. Ua ntej ntawd mas cas cuag li koj tsis pom dab tsi li. Thaum ntawd nws coj nws tus cooj pwm qhov twg tsis zoo los cas koj cia li pib dhuav lawm, koj cia li pom, koj cia li tsis nyiam, koj cia li ntxub niag cooj pwm. Hais lus qhov twg tsis zoo los cas koj cia li cub ntxub nws txoj niag kev hais lus li lawm. Koj cia li tsis nyiam, ua cas nws chim sai, koj cia li pom nws chim sai lawm. Thaum neb tseem sib tham mas koj tsis pom nws qhov chim sai ntawd li os. Nws chim sai los koj hais tias, sib yuav tau mam li sib kho. Nws yeej zoo, nws yeej hlub kuv, kuv hlub nws ces wb mam li sib kho tsis muaj dab tsi. Thaum ntawd mas koj tsis pom qhov phem li, tiam sis cas thaum neb sib yuav tau mas txhua yam phem ntawm tus tib neeg ntawd koj pom tag nrho tib si li lawm. Cas zoo li koj cia li pib dhuav pib ntxub, cia li ua tsis haum koj siab li lawm lauj thaum ntawd na. Mas txoj nyuag kev uas thaum me me nim no cia li los ua yam loj loj rau neb lub neej li lawm. Yam phem me me thaum uas koj suav hais tias me me aiv xwb tsis muaj qab hau dab tsi neb mam li kho, cas nim no cia li dhau los ua yam niag loj loj rau neb lub cuab lub yig li lawm. Yam nyuag me me uas nws noj mov es pheej tsis ntsaig tais diav mus cia es koj yuav tau ntsaig na. Thaum neb tseem sib tham mas noj mov tag koj pab nqa mus pov tseg. Tab sis ua cas nim no nws noj mov tag nws tso ntawm rooj nws cia li sawv lawm koj tseem yuav tau mus ntsaig nws tsis pab koj na. Cas meem koj txom li lawm thiab, cas koj cia li tsis nyiam li lawm. Puas yog? Yam nyuag me me hais tias txhuam hniav tsis nco qab muab lub niag hau kaw, cia li meem koj txom li lawm. Txhuam hniav tas yuav tsum muab lub hau kaw thiab mog yom. Ua cas es txhuam hniav tas tseem pheej tsis muab hau kaw es yus tseem yuav tau kaw tib si rau nws thiab na. Tam sim no mas meem txom. Thaum ub mas tej nyuag yam me me no mas koj suav hais tias me me xwb tsis muaj qab hau dab tsi, thaum sib tham mas mam li sib hlub sib kho tej no tsis muaj qab hau, tab sis thaum neb sib yuav tau tej yam me me no cia li ua tej yam loj loj rau neb lub cuab lub yig. Cia li sib hais tej yam tsis haum xeeb ua rau koj tu siab kuv tu siab, kuv hais hnyav koj koj hais hnyav kuv li thiab li. Mas tej nyuag yam me me no cia li dhau los mus ua tej yam teeb meem loj loj rau neb lub cuab lub yig. Tej yam thaum koj xav hais tias ntshe koj yuav tsis ntxub, cas nim no koj cia li ntxub lawm. Tej yam nws ua niag cia li ua rau koj xub siab, cia li ua rau koj tsis nyiam, ua rau koj tsis xav hlub, tsis xav nrog li lawm. Ces tej yam me me no dhau los ua tej yam loj loj hauv neb lub neej lawm. Mas yog li thaum peb sib yuav tau mas lub neej sib yuav txawv li thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug. Thaum ua hluas nkauj hluas nraug mas peb zoo li peb nyob hauv txoj kev npau suav uas lub neej mas kaj siab nrig, lub neej sib hlub ntawd mas lom zem npaum nkaus li yus ya puag saum ib nta ntuj, ua Superman ya puag saum ib nta ntuj es ya pes tsawg zaug los zoo li pheej xav ya ntxiv. Nej puas tau mus caij roller coaster na yom? Caij tas los xav caij dua mas lom zem tiag tiag li yom, kaj siab nrig, ntsia npaum cas los tsis paub dhuav, tab sis mas thaum sib yuav tau lawm mas lub neej txawv hlo li lawm. Lub neej txawv hlo li lawm, tsis zoo li lub neej ntawd li lawm. Mas tej yam me me cia li ua rau yus xu siab, tej yam me me cia li ua rau yus tsis nyiam, tej yam me me cia li ua rau yus ntxub. Ces thaum ntawd hais lus los hais lus hnyav, tsis yog hais lus mos muag lawm. Thaum yus tseem sib tham ua hluas nkauj hluas nraug xwb mas koj hais lus mos muag, koj hais lus mas ua zoo hais, koj xaiv yam lus zoo zoo hais xwb. Tiam sis mas thaum sib yuav tau lawm mas ntsej muag tuaj lawm xwb puas yog? Cov laus mas tseem hais tias tsov tom thiab lawm puas yog? Peb cov hluas mas ntsej muag ua yam no, tseem hais cov lus phem uas lus Meskas uas hais lus phem, F words los B word los tej yam li ntawd. Ces thaum no ces neb cia li dhau los mus ua yeeb ncuab li lawm, tsis sib haum xeeb li lawm. Ob tug hlub dhau los mus ua ob tug yeeb ncuab. Qhov chaw hauv lub cuab lub yig uas yog txoj kev sib hlub cia li los ua qhov chaw ua tsov ua rog lawm ntag. Ces thaum no lub neej sib yuav txawv li thaum lub neej tseem ua hluas nkauj hluas nraug. Mas yog li, vim li cas tej yam li no thiaj li tshwm sim? Vim hais tias thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug mas lawv hu hais tias the in love experience, koj tseem tab tom fall in love, koj tseem tab tom sib hlub xwb na. Mas qhov love experience, qhov lub sij hawm no ua rau koj xav hais tias ntshe lub neej yav tom ntej yuav zoo li ntawd no na. Tab sis mas nws yog ib qho illusion, lawv hu tias illusion. Ib lub zwm no mas txhais tau hais tias koj ua yog toog pom zoo li ntawd tiam sis tiag tiag mas nws tsis yog li ntawd no na. Mas thaum koj tseem nyuam qhuav ua hluas nkauj hluas nraug tseem sib tham mas koj xav hais tias ntshe lub neej sib yuav mas yuav zoo li thaum tseem yog hluas nkauj hluas nraug, yuav muaj txoj kev sib hlub lom zem zoo li ntawd tiam sis mas lub neej tiag tiag tsis zoo li ntawd no na. Ces vim hais tias koj tau faulty information los koj txoj kev xav koj xav yuam kev lawm no na. Koj xav hais tias ntshe lub neej sib hlub li thaum hluas nkauj hluas nraug ntawd yuav kav mus ib txhiab ib txhis mas ntshe yuav lom zem thiab yuav zoo li ntawd tiam sis mas thaum sib yuav tau nws tsis yog li ntawd, nws tsis yog li koj xav no na. Ces thaum no, thaum koj tseem ua hluas nkauj hluas nraug mas koj xav tias kuv mas hlub hlub nws li, kuv yuav ua txhua yam pub rau nws, kuv yuav ua txhua yam txhawb nws, kuv yuav ua lub siab ntev ntev es kuv yuav hlub nws, kuv niaj hnub yuav hais tias kuv hlub koj, kuv yuav txhawb koj, kuv yuav pab koj, kuv yuav hlub koj, kuv mam yuav ua txhua yam, koj ntshaw dab tsi los kuv muab rau koj tag nrho, kuv yuav rau koj tib si. Mas nej yeej paub hais tias thaum peb sib tham mas peb yeej hais li ntawd thiab yom. Peb sib tham mas peb yeej hais tias nce pes tsawg lub roob los kuv yuav nce pes tsawg lub roob, nce nqis pes tsawg lub hav los kuv yuav nqis pes tsawg lub hav kom tuaj ncav koj, kom hlub tau koj, yuav qhia rau koj hais tias kuv hlub koj, kuv yuav tos koj ib lab xyoo los kuv yuav tos koj ib lab xyoo, yog kuv muaj hwj chim li cov tim tswv saum ntuj mas kuv yuav hu txhua zaj nkauj los qhuas koj lub koob lub npe. Thaum peb ua hluas nkauj hluas nraug mas peb hais cov lus no, mas vim li no mas tus tod thiaj hlub peb tiag tiag thiab os, yog rau qhov peb yeej hais yam uas muaj ceem tiag tiag li. Peb yeej hais tias kuv yuav ua txhua yam txhawb koj, kuv yuav ua txhua yam pab koj. Tab sis reality hais tias lub neej tiag tiag mas tsis zoo li ntawd no na. Lub neej tiag tiag mas peb ua tib neeg nyob ntiaj teb no mas lus Meskas hais tias we are self-centered, we are a self-centered creature. Peb yog ib hom neeg uas yog peb tsuas saib peb tus kheej, peb tsuas xyuas peb tus kheej xwb. Peb ua txhua yam mas peb ua los mus pub peb lub neej, txhawb peb lub neej xwb, peb tsis yog ua phwj rau lwm tus no. Mas vim li no, thaum koj tseem tham nws es koj tseem yuav yuav nws, koj ua kom tau nws mas koj mas hais tias kuv yuav ua txhua yam txhawb koj, kuv yuav ua txhua yam hlub koj, qhia rau koj hais tias kuv hlub koj, yuav nce pes tsawg lub roob los kuv yuav nce, yuav nqis pes tsawg lub hav los kuv yuav nqis, tsuav yog koj tau noj tau haus. Tab sis mas peb ua li no vim li cas? Vim yus xav tau nws xwb ces yus yuav hais lus dag siab npaum li cas los yus hais kom tau, tsuav yog rub tau nws lub siab los hlub yus xwb no na. Ces thaum koj yuav tau nws lawm na, thaum neb sib yuav tau lawm na, tsis yog koj ua txhawb nws, nws ua txhawb koj, thaum no neb lawv hu tias self-serving zaum no ces koj yuav ua phwj rau koj tus kheej xwb lawm yog. Thaum no yog nws ua tsis haum koj siab, txhua yam no tsis haum kuv siab lawm, txhua yam no koj ua tsis tau txhawb kuv lawm, puas yog? Thaum koj tseem tham nws mas tej zaum ua noj ua haus los koj ua noj ua haus pub rau nws, tab sis thaum koj yuav tau nws los mas nws yuav tsum ua noj ua haus pub rau koj no yog. Nws zoo li no lawm, self-serving, we are a self-centered creature. Peb yog hom neeg uas txhua yam peb ua mas peb ua rau peb tus kheej xwb. Ces thaum koj yuav tau nws ces nws yuav tsum los ua haum li koj lub siab lawm no na. Yog nws ua tsis haum koj lub siab ces koj txawm pib cem, koj txawm pib ntuas, koj txawm pib ntxub, koj txawm pib ntiab tawm ntag, rau qhov nws ua tsis haum koj siab lawm no na. Ces koj ua tsis haum nws siab, nws ua tsis haum koj siab ces neb sib cav sib hais tas zog ces tsis ntev ces nyias mus nyias xwb, rau qhov tias tsis sib haum xeeb lawm ne puas yog? Rau qhov tias we are, reality is, luag hais tias lub neej tiag tiag mas peb ua phwj rau peb tus kheej xwb. Mas yog li no thaum peb sib tham mas peb hais tias kuv yuav hlub koj, kuv yuav txhawb koj, tab sis mas thaum los tau tsis yog kuv hlub koj txhawb koj los yog koj yuav tsum hlub kuv, koj yuav tsum txhawb kuv, koj yuav tsum los serve kuv, koj yuav tsum los mus ua kom haum kuv siab lawm no na. Ces yog thaum li no nws los hais tias kom koj ua haum nws siab, koj los hais tias kom nws ua haum koj siab no ces thaum no neb lub neej tawg, neb hais lus tsis sib haum lawm, nyias ua ywj nyias siab lawm. Ces tsis ntev ces qhov no ua los ua ib txoj hauv kev tiv thaiv neb txoj kev hlub hauv neb kev ua txij ua nkawm lawm. Rau qhov hais tias koj lub siab ntshaw txawv li nws lub siab ntshaw, nws lub siab ntshaw txawv li koj lub siab ntshaw. Thaum no koj hais tias kuv ntshaw ib lub lus fais tshiab, nws yuav hais tias lus fais tshiab es poob nyiaj ntau ua luaj dab tsi, yuav lub qub xwb na. No ces neb muaj teeb meem ib zaug thiab. Koj hais tias wb mus saib niam tais yawm txiv, nws hais tias laj laj mus pem niam tais yawm txiv li, wb nyob twj ywm tsev xwb tsis mus, ces neb muaj teeb meem thiab. Nws hais tias kuv xav mus ntaus npas, koj hais tias pheej yuav mus ntaus npas ua dab tsi, nyob twj ywm tsev, los tu vaj tu tsev, ces thaum no neb muaj teeb meem thiab. Koj ho yuav mus ntaus npas, nws hais tias koj hlub kev ntaus npas tshaj li koj hlub kuv no ces yog ua qhov twg los tsis sib haum li lauj, ua yam twg los tsis sib haum li lauj. Ces thaum no yog thaum muaj teeb meem tuaj, teeb meem tshwm zuj zus tuaj ib qho tag ib qho tuaj ib qho tag ces cas zoo li tus uas thaud kuv hlub hlub tsis yog tus thaud kuv hlub hlub li lawm, yog tus nim no yog tus kuv ntxub lawm. Ces qhov no thiaj li ua rau neb muaj teeb meem hauv neb lub cuab lub yig tsis sib haum xeeb, hais lus los tsis sib haum xeeb. Rau qhov hais tias neb yog ob tug nyias txawv nyias no. You are two different individuals. Neb txoj kev xav los nyias xav nyias txawv nyias ib yam. Neb txoj kev ntshaw los neb ntshaw neb nyias txawv nyias ib yam. Tsis yog neb ntshaw tib yam neb xav tib yam na, nyias xav txawv nyias, nyias ntshaw txawv nyias. Mas yog li thaum no neb los ua txij ua nkawm ces neb thiaj li fall out of love. You fall out of love rau qhov hais tias thaum nyuam qhuav sib tham mas zoo li neb sib haum xeeb, neb ib leeg hlub ib leeg, ib leeg pab ib leeg, ib leeg txhawb ib leeg, kuv los tos tsis tau koj, koj los tos tsis tau kuv, kuv los ntsia koj tsis dhuav, koj los ntsia kuv tsis dhuav, kuv los hais lus tsis paub xaus rau koj, koj los hais lus tsis paub xaus rau kuv. Tab sis thaum neb los mus sib yuav tau mas txawv lawm. Thaum no neb dhau los mus ua ob tug separate individuals, nyias yog nyias lawm, nyias xav nyias lawm, ces tsis kam txo hwj chim lawm, tsis kam nyoo lawm. Kuv yuav ua raws li kuv siab, koj yuav ua raws li koj siab. Ces thaum no neb cia li los mus ua ob tug uas nyias txawv nyias tiag tiag li lawm, hais lus tsis sib haum xeeb li lawm, xav txawv nyias, ib leeg xav txawv nyias li lawm. Ces thaum no yog thaum pib muaj teeb meem, muaj kev sib cav sib ceg, hais lus tsis sib haum xeeb, nyob ua ke los zoo li lub neej tsaus ntuj nti tsis kaj siab li, zoo li tsis muaj txoj kev hlub li, ces twb tsis xav nyob ua ke thiab. Yog sib yuav tau lawm thiaj lam nyob ua ke xwb. Ces ib txhia ces lub sij hawm no muaj ob txoj hauv kev xwb. Ib txhia ces nws cia li pib txias zuj zus, txias zuj zus, nrug deb zuj zus ntawm nws tus txiv lossis nrug deb zuj zus ntawm nws tus poj niam. Ces nrug deb zuj zus ces zoo li nkawd cia li yog ob niag qhua tuaj nyob ua ke, zoo li peb mus pw tom hotel na yom. Ces zoo li ob niag tsis sib paub es tuaj es ua li kuv lam tuaj nyob ua ke li lawm xwb na. Ces thaum no ces yog nrug deb zuj zus ces tsis ntev ces neb sib cais nyias nyob nyias, sib cais txaj cais chaw, ces tsis ntev ces sib nrauj zoo dua lawm cia mus nrhiav dua tus tshiab. Ces thaum kawg ces ua li cas? Thaum kawg ces sib nrauj es mus nrhiav dua tus tshiab, rov qab mus nrhiav saib puas tau tus uas kom zoo li thaum tseem ua hluas nkauj hluas nraug es yus los lom zem thiab zoo zoo thiab sib hlub mas sib hlub tiag tiag li lub sij hawm ntawd na. Rov qab mus nrhiav qhov experience ntawd dua na na. Rov qab mus nrhiav txoj kev hlub ntawd dua rau qhov hais tias thaum yus tseem ua hluas nkauj hluas nraug mas cas ntshaw lub neej ntawd es yus xav hais tias yuav zoo li ntawd mus ib txhis tab sis cas thaum yus yuav tau tsis zoo li yus siab xav lawm, txawv lawm no ces yus rov qab mus nrhiav qhov niag ntawd no na. Ces yog nej cov uas pheej ntshaw qhov nyuag ntawd xwb ces nej rov qab mus tham tau ib tug yuav tau los thaum yuav tau ces yeej rov qab zoo li qub xwb. Ces ua li lub as thiv kuv thiaj li hais, yog hais tias nej tsis deal with it, nej tsis los mus daws qhov teeb meem no kom dhau es kom neb lub cuab lub yig, kom neb txoj kev sib hlub zoo tawg paj txi txiv mus na, ces koj txawm mus nrhiav dua tus tshiab los neb yeej muaj qhov teeb meem, qhov qub teeb meem no yeej tsis dhau li os. Txhua khub niam txiv yeej muaj qhov teeb meem li no na. Ces yog li yog koj tsuas ntshaw qhov niag los lom zem ntawd xwb ces ntshe koj tham ib tug tas mus tham tus tod, tham tus no tag mus tham tus tod xwb, ces ntshe koj kawg xaus koj lub neej li no xwb. Ces peb ib txhia txiv neej lub neej ces yeej zoo li no tiag. Nim no peb ib txhia txiv neej cia li tsis yuav poj niam li lawm thiab, rau qhov mus tham hluas nkauj lom zem tshaj lawm na yog. Ces tham tus no tag ib ntus ces muab tso tseg, mus tham tus tod, tham tus tod ib ntus tag ces muab tso tseg, rau qhov nws mus nrhiav qhov nyuag experience los mus nrhiav qhov nyuag kev lom zem ntawd xwb na. Ces nws ua nws lub neej xaus nws lub neej, thaum nws tag sim neej tsis muaj qab hau dab tsi li. Tsis muaj qab hau dab tsi li, rau qhov nws ua ib tug neeg zoo li tus neeg loj leeb, tus neeg ua si uas dag tus ub tus no dhau ib qho, ob peb lub xyoos, ob peb lub xyoos tag, ib lub xyoos tag, ob peb hlis tag. Ces nws ua nws lub neej zoo li no ces zoo li nws yog ib tug neeg tsis muaj qab hau rau lub ntiaj teb no, tsis tseem ceeb dab tsi li lawm. Rau qhov nws tsuas nrhiav qhov nyuag experience ntawd xwb, nws nyob tsis tsheej, nyob tsis tau nrog ib tug hauv nws lub neej. Mas vim li no, peb yuav tsum nco qab ntsoov hais tias txoj kev sib hlub uas yog tseem tseem txoj kev sib hlub mas tsis yog li thaum peb ua hluas nkauj hluas nraug es los lom zem ntawd. Txoj kev sib hlub uas yog tseem tseem txoj kev sib hlub no mas peb yuav tsum txiav txim siab hlub no na. Mas yog li thaum neb lub neej los mus muaj teeb meem li puag ta kuv hais ntawd lawm uas tsis sib haum xeeb lawm mas ib, neb txias zuj zus ces txav nrug deb zuj zus tsis ntev ces tso tseg ces muab lub neej txij nkawm ntawd tso pov tseg sib nrauj ces nyias mus nrhiav dua nyias tus tshiab. Lossis tus thib ob, Lossis qhov thib ob no ces yog neb txiav txim siab hais tias cia wb txhim kho wb lub neej, wb lub neej txij nkawm txoj kev sib hlub no kom muaj txoj kev sib hlub uas kuv hlub tau koj tiag tiag, koj hlub tau kuv tiag tiag. Es tsis yog zoo li thaum uas wb tseem ua hluas nkauj hluas nraug es qhov nyuag los lom zem ntawd xwb, tab sis mas kom wb txoj kev sib hlub no ruaj khov tiag tiag, zoo tiag tiag. Yog neb txiav txim siab li no, no ces neb txiav txim siab kho txoj kev sib hlub no kom zoo tshaj qhov qub li lawm. Tej nyuag teeb meem neb muaj uas los mus thaiv ntawd, neb pib muab daws zuj zus ib qho zuj zus ib qho zuj zus mus, ces neb txoj kev sib hlub no zoo li cia li dhau zuj zus. Thaum dhau qhov nyuag teeb meem no ces zoo li neb txoj kev sib hlub mas ho tseem zoo tshaj qhov qub lawm thiab no. Zoo tshaj qhov qub li lawm thiab. Thaum no mas tsis muaj ib yam dab tsi yuav los mus rhuav tau neb txoj kev sib hlub lawm no na. Mas yog hais tias nej tseem muaj teeb meem, tsis hais nej sib yuav tau ntev pes tsawg xyoo li na, yog neb sib yuav tau 10 20 tawm xyoo neb tseem muaj teeb meem los vim yog neb tseem tsis tau daws tau cov teeb meem ntawd xwb no na. Ces thiaj pheej ua teeb meem rau neb, neb tsis xav sib nrauj es thiaj pheej lam ua siab ntev tiag nyob ib leeg yoog ib leeg, ib leeg yoog ib leeg lam nyob, tab sis yeej tsis sib hlub li, pheej sib cav sib ceg no ces txhais tau tias neb tseem daws tsis tau cov teeb meem ntawd tag os. Mas yog neb tsis daws cov teeb meem ces neb lub neej ces neb txawm nyob ua txij nkawm li ko mus txog hnub neb tag sim neej los neb lub neej txij nkawm yeej tsis kaj siab thiab yeej tsis muaj txoj kev sib hlub uas yog txoj kev sib hlub tiag tiag uas Vajtswv xav kom peb muaj nyob rau hauv peb lub neej ua txij ua nkawm. Mas yog li txawm neb nyuam qhuav sib yuav tau 2 xyoo 3 xyoo xwb lossis neb twb sib yuav tau 20 30 xyoo los yog tseem muaj cov teeb meem hauv no hauv neb lub neej ces txhais tau tias neb tseem daws tsis tau cov teeb meem no no. Ces yog tias neb muaj cov teeb meem no no ces yuav tsum daws kom tau cov teeb meem no mas neb thiaj li dhau rau kauj ruam thib ob uas yog los txoj kev sib hlub tiag tiag nyob rau hauv neb lub cuab lub yig no na. Mas yog li peb yuav saib ntxiv ob peb as thiv tom ntej no hais tias yuav daws cov teeb meem no yuav daws li cas, cov lus sib hlub no yog li cas es kom kuv paub koj, koj paub kuv, kuv txawj hlub koj, koj txawj hlub kuv, peb yuav saib maj mam saib mus. Mas yog li txoj kev sib hlub uas yog tseem sib hlub tiag mas nws tsis yog txoj kev lom zem thaum li thaum peb tham hluas nkauj tham hluas nraug ntawd xwb. Txoj kev sib hlub mas nws yog txoj kev uas koj txiav txim siab, kuv txiav txim siab hais tias kuv yuav hlub koj tiag tiag li, es kuv yuav los nrhiav seb yam dab tsi thiaj qhia tau rau koj hais tias kuv hlub koj, kuv yuav los txhawb koj li cas kom haum li koj lub dej siab, kuv yuav los txhawb koj li cas kom txhawb tau koj tiag tiag, koj yuav ho yuav los txhawb kuv li cas kom txhawb tau kuv tiag tiag, koj ho yuav los hlub kuv li cas kom hlub tau kuv tiag tiag, es kom kuv paub hais tias koj hlub kuv, koj paub hais tias kuv hlub koj, es kom wb lub neej ua ke no yog tuav tes ua ke tiag tiag, es kuv los tsis tso koj tseg, koj los tsis tso kuv tseg, wb yuav taug kev ua ke, maj mam taug kev ua ke, wb yuav enjoy wb lub life, wb yuav txaus siab hlo rau wb lub neej no es wb mus dab tsi los wb mus ua ke, lom zem ua ke, nyuaj siab los nyuaj siab ua ke, zoo siab los zoo siab ua ke, es wb yuav tuav tes maj mam mus ua ke txog hnub wb qi qhov muag tso lub ntiaj teb no tseg es txoj sia tu es wb yuav tuav tes mus txog hnub ntawd. Txoj kev hlub tiag tiag mas yog txoj kev zoo li no. Es yog txoj kev uas kuv hlub koj, koj hlub kuv, kuv txhawb koj, koj txhawb kuv, es txhawb los ntawm pej uas hais tias ua rau yus puv npo li ntag. Ces thaum zoo li no ces neb lub neej thiaj li kaj siab nrig, neb ua dab tsi los ua kaj siab nrig. Txawm muaj teeb meem muaj kev nyuaj siab los raug neb los neb ua ke koom siab ua ke ces zoo li lub neej tsis tsaus luaj twg. Zoo li muaj txoj kev kaj thiab, txawm neb tsis txom nyem nrog luag muaj, nrog luag nplua nuj, nrog luag muaj ntau yam ntau tsav hauv neb lub cuab lub yig los zoo li neb kaj siab rau qhov neb muaj txoj kev sib hlub, txoj kev thaj yeeb nyob rau hauv neb txoj kev txij nkawm, rau hauv neb lub cuab lub yig. Ces neb zoo li kaj siab. Mas yog li txoj kev hlub no nws require lossis nws toob kas kev txiav txim siab, uas kev yuav sib zog thiab kev uas luag hais tias intentional no mas koj yuav tau txiav txim siab tias kuv yuav txhob txwm ua yam ntawd ntag kom hlub tau nws, qhia tau rau nws hais tias kuv hlub nws tiag tiag li ntag. Es saib nws toob kas yam dab tsi ces kuv yuav ua yam ntawd txhawb nws ntag, hlub nws ntag, qhia rau nws hais tias kuv hlub nws ntag, kom nws paub meej meej hais tias kuv hlub nws ntag. Mas yog hais tias koj hlub koj tus poj niam tiag, koj hlub koj tus txiv tiag, mas koj yuav los nrhiav hais tias kuv yuav ua yam dab tsi kom qhia tau rau nws hais tias kuv hlub nws tiag tiag li. Yam ntawd yog dab tsi los koj yuav ua yam ntawd. Mas nco qab ntsoov hais tias thaum neb tseem sib tham mas neb twb hais tias yuav nce pes tsawg lub roob nqis pes tsawg lub hav los neb yeej yuav txaus siab ua li ntawd. Yuav ua yam dab tsi los neb yuav txaus siab ua. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm koj tig rov qab los mus saib koj cov lus ntawd. Tig rov qab los mus saib cov lus ntawd hais tias kuv yuav txaus siab ua yam dab tsi rau koj kom koj paub hais tias kuv hlub koj. Ces yam ntawd yog yam koj Thaum koj paub hais tias nws qhov love language yog dab tsi, nws to taub hais tias kev hlub yog dab tsi, ces thaum ntawd yog thaum koj yuav los mus ua yam ntawd txhawb nws ntag, pub rau nws ntag, kom nws paub hais tias koj hlub nws tiag tiag li. Ces peb mam li tham ntxiv hais tias cov ntawd yog dab tsi no. Tab sis mas qhov no kom nej to taub tias koj yuav tsum txiav txim siab na. You have to be intentional, thiab koj yuav tsum siv zog. You have to put effort, lus Meskas hais tias effort no mas koj yuav tsum siv zog no na. Ib yam li koj yuav ua lag luam na, koj nyob nyob puag tes puag taw xwb koj yeej ua tsis tau lag luam loj li os. Koj yuav tsum put effort, koj yuav tsum siv zog khwv sawv ntxov ntxov los mus ua laj ua kam. Luag tej twb pw tag koj mam li los mus pw. No mas put effort no mas koj tsum siv zog na na. Koj tsum siv zog rau kev ua txij ua nkawm mas nej lub cuab lub yig thiaj li loj hlob thiab vam meej na na. Yuav tsum siv zog thiab yuav tsum txiav txim siab ua no, txhob yog hais tias ntshaw xwb tiam sis mas tsis kam txiav txim siab ua no na. Ntshaw xwb tiam sis mas tsis nqis tes ua no na. Yog koj xav kom kev txij kev nkawm zoo, kom neb txoj kev sib hlub tsuas muaj loj zuj zus mas yuav tsum txiav txim siab thiab nqis tes ua ntag no na. Txiav txim siab tag ces nqis tes ua ntag kom tawg paj txi txiv loj hlob ntag. It requires discipline. Discipline no mas zoo li hais tias ua tag los ua dua, ua tag los ua dua no na. Ib yam li peb cov, nej paub cov uas kawm kung fu na yom. Cov kawm kung fu mas nws muaj discipline tiag tiag li. Nws ua tag los practice, xyaum tag los xyaum dua, xyaum tag los xyaum dua, ib yam li cov ntaus npas los lossis cov ncaws npas no yom. Nws yuav tsum muaj discipline, nws yuav tsum xyaum tiag tiag li. Niaj hnub ua, niaj hnub xyaum, niaj hnub ua li kom keej tshaj qhov qub, zoo tshaj qhov qub, kom nws keej tshaj qhov qub ntxiv no na. Mas discipline nyob rau hauv txoj kev txij nkawm no mas koj yuav tsum discipline lossis koj yuav tsum txiav txim siab ua, nqis tes ua thiab ua tag los ua, ua kom zoo tshaj qhov qub, siv zog tshaj qhov qub ntxiv, ua kom zoo tshaj uas qhov qub ob peb npaug ntxiv thiab no na. Mas yog koj siv zog li no no mas koj txoj kev sib hlub nyob rau hauv neb kev ua txij ua nkawm thiaj li yuav loj hlob thiab tawg paj txi txiv no. Mas kuv thiaj li hais tias kev txij nkawm koj yuav siv nyiaj siv txiaj siv dag zog siv sij hawm npaum li cas los mus kho kom neb lub cuab lub yig neb txoj kev txij nkawm zoo tshaj qhov qub ntxiv. Yog koj ntshaw txoj kev sib hlub kom zoo tshaj qhov qub ntxiv, ces nyiaj txiag los koj yuav tsum siv los mus kho neb kev txij nkawm. Kev kawm txawj kawm ntse, kawm kom paub hais tias lub neej sib hlub no yuav tau ua li cas kom zoo tshaj qhov qub los koj yuav tau kawm, yuav tau mloog, yuav tau tig pob ntseg los mloog, yuav tau mus kawm. Koj yuav tau mus kom lwm tus ntuas, lwm tus txhawb, lwm tus qhia los yuav tau mus kawm, yuav tau mus mloog es luag txhawb yus. Peb phaum tiam no uas yog phaum hluas mas lawv muaj marriage seminar, muaj cov conference lossis cov rooj txhawb siab uas qhia txog kev ua txij ua nkawm, kev sib hlub, ib leeg yuav hlub ib leeg li cas na. Es luag qhia tob, luag qhia ntau yam kom yus no txawj rov qab los mus sib hlub na. Tsim nyog mus los yuav tau mus, tsim nyog yuav them pes tsawg nyiaj pes tsawg pua es mus koom cov rooj txhawb siab no los neb ob niam txiv yuav tau mus na. Yuav siv sij hawm los mus nyob ua ke tham ua ke kho neb kev lub neej los yuav tau siv sij hawm na na. Es txhob yog hais tias pheej mus khwv noj khwv haus tas zog, mus ua si ua lwm yam tas zog es tsis muab lub sij hawm los mus rau neb kev ua txij ua nkawm. Yog koj tsis siv sij hawm rau neb kev ua txij ua nkawm, ces neb kev ua txij ua nkawm yeej yuav tsis zoo li neb siab ntshaw. Rau qhov nws siv sij hawm, nws siv dag zog, nws siv kev uas koj yuav tau txiav txim siab los mus ua thiab nqis tes ua kiag, mas thiaj li yuav rub tau neb ob lub siab los nyob ua ke, thiaj li yuav rub tau neb los mus sib haum xeeb. Choosing to love will find appropriate ways to express that decision. Hais tias yog neb txiav txim siab los mus sib hlub lawm, ces neb yuav nrhiav tau txoj hauv kev los mus qhia, ib leeg qhia tau rau ib leeg hais tias, kuv hlub koj, koj hlub kuv tiag tiag li. Mas yog li yog neb xav kom txoj kev sib hlub zoo, ces yuav tau siv zog, yuav tau nrhiav, thiaj li los mus txhawb tau neb txoj kev sib hlub no kom zoo. Es txhob khuv khuv xim nyiaj. Yog luag hais tias muaj ib lub rooj txhawb siab qhia txog txoj kev sib hlub los yuav tau nrhiav sij hawm mus koom, yuav them pes tsawg dollar es thiaj li mus koom tau los them. Yuav mus peb plaub caug nas this ib xuab moos ob xuab moos los ua siab mus. Yuav tau nrhiav neeg zov yus tej me tub me nyuam kom neb ob niam txiv mus es txhawb tau neb kev ua txij ua nkawm los nrhiav neeg pab zov tej me tub me nyuam. Because qhov no yog neb lub neej txoj kev sib hlub, neb yuav kaj siab lossis neb yuav ntxhov siab yog neb. Neb yuav nyob lub neej kaj siab nrig lossis neb yuav nyob lub neej tsaus ntuj nti los yog neb. es yog neb ntshaw kom nyob kaj siab nrig, kom neb sib haum xeeb, ces nrhiav txoj hauv kev los pab neb kev ua txij ua nkawm, kom neb ua tau lub neej nyob sib haum xeeb. Qhov no luag hais tias, it does not cost too much. How much are you willing to sacrifice? Koj txaus siab yuav nqis peev npaum li cas los kho neb lub cuab lub yig kom zoo, kom zoo tshaj qhov qub, kom sib hlub tshaj qhov qub, es thiaj li nyob kaj siab nrig, es thiaj ua tau tus qauv zoo rau lwm leej lwm tus pom. Mas yog hais tias neb yog ob khub niam txiv uas yog neeg ntseeg Vajtswv, mas nco qab ntsoov hais tias neb yog lub teeb ci rau lub ntiaj teb no pom ntag. Es yog neb lub cuab lub yig sib cav sib ceg tsis sib hlub ces ib, neb twb ua qauv tsis zoo rau neb cov me tub me nyuam pom, ob, neb twb ua qauv tsis zoo rau cov ntseeg pom, peb, neb twb ua qauv tsis zoo rau cov kwv tij neej tsa tej txheeb tej ze nyob ib ncig ntawm nej pom, thiab neb twb ua qauv tsis zoo rhuav Vajtswv ntsej, rhuav Vajtswv muag. Mas nco qab ntsoov tias yog neb yog ob khub niam txiv uas ntseeg Vajtswv mas neb yuav tsum kho neb lub neej es kom neb dhau los mus ua tus qauv zoo rau ntiaj teb pom, es lwm leej lwm tus pom neb lub neej los luag thiaj li hais tias, wb ntshaw lub neej zoo li neb lub, yuav ua li cas thiaj li ua tau lub neej zoo li neb lub, thiaj muaj txoj kev sib hlub, txoj kev sib zam txim, txoj kev sib txhawb, es koj mus lawm los kuv nco, kuv mus lawm los koj nco, es tos tsis tau rov qab los vaj los tsev. Yuav ua lub neej li cas thiaj li muaj txoj kev no nyob rau hauv lub cuab lub yig? Es yog neb sib hlub ces neb ua tau qauv zoo rau lwm leej lwm tus pom. Txawm neb qhia tsis tau txoj hmoo zoo rau ib leeg ib tug twg los neb twb txhawb tau neb cov me tub me nyuam ua qauv zoo rau lawv pom, txhawb tau lawv lawm. Es lwm hnub lawv loj tuaj lawv hais tias, kuv ntshaw yuav ib tug uas zoo li kuv niam lossis zoo li kuv txiv, es ntshaw lub neej sib hlub zoo li kuv niam kuv txiv lub neej, rau qhov kuv niam kuv txiv lub neej yog lub neej sib hlub ua tau qauv zoo rau peb cov me tub me nyuam xyaum. Mas neb cov me nyuam puas hais tau li no rau neb ob niam txiv? Mas xav kom neb los mus ua tau tus qauv zoo rau neb cov me tub me nyuam, nco qab ntsoov hais tias me nyuam xyaum ntawm niam txiv xwb os. Ces neb cov me nyuam lub neej yav pem suab, txoj kev sib hlub yav pem suab, yuav zoo thiab tsis zoo los feem ntau yog nyob ntawm neb ua niam ua txiv ua qauv rau lawv xyaum no. Ces yog neb ua qauv zoo rau lawv xyaum ces neb cob lawv thiab ces yuav txhawb tau lawv los ua neeg tsim txiaj, lwm hnub lawv muaj txij muaj nkawm los lawv paub sib hlub, lawv paub hlub lawv tus poj niam, lawv paub hlub lawv tus txiv, rau qhov neb twb ua qauv zoo qhia rau lawv lawm no na. Ces yog li peb lub neej kev ua txij ua nkawm mas peb yuav tau siv zog, peb yuav tau nqis peev, peb yuav tau nqis tes, peb yuav tau los xyaum thiab peb yuav tau siv zog ua tiag tiag, ua los ntawm dag zog tiag tiag, es peb txoj kev sib hlub no thiaj li yuav ruaj khov rau yav pem suab, rau yav pem ntej. Es hnub no peb sij hawm ces los xaus li no es peb kawm li no xwb. Ces lwm lub as thiv ces peb yuav los pib kawm txog hais tias yog li cov lus sib hlub, cov love language no yog li cas, es peb thiaj li paub, es peb thiaj li paub hlub yus tus poj niam lossis yus tus txiv li nws txoj kev to taub, es nws lub taub roj thiaj li puv npo, es nws thiaj li hlub yus, nws thiaj li tsis muab yus tso tseg mus nrhiav dua lwm tus. Es yog li hnub no peb kawm li no xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus kom tau txais Vajtswv txoj koob hmoov, tau txais Vajtswv txoj kev hlub, thiab hauv nej lub neej